En el Día de la Madre envío un saludo cordial para todas las mujeres luchadoras, valientes y trabajadoras. Tanto solas como acompañadas sacan a sus hijos adelante. En esta oportunidad, Rillita Rcoscomanta declamará una linda poesía en quechua que titula Manasayko Mamayay Hinata Nin. Manasayko Mamayay Raspillata Hatarispa Machukang Katarah Arichinki Intitarah Yayipanki. Manasayko Mamayay Tutapon Chawang Gaspaiki Manasamay Tarasispaiki Sungkoy Tayang Yarichinki. Manasayko Mamayay Chiriwairang Tamanchaichispa Sasajay Kunata Spiritispa Ruras kay kita katipani. Manasayko Mamayay Warmayanay kichupinya chisuki Waway kikulat chuwaka chisuki Amapuni yakiwang Yali pachikuichu Pachamamata ng chapuni Diyos tayo dantis tamayakuli Mana sayko mamantis pa Sumaktigata Sumakausayta Sumakusikoyta Kunanchis Anyay